aguanta la raja. Bonito el cielo, despejadito. Mira, con nubes se ve más bonito igual. Está bien. Hasta animal rajado. Que mueve. ¡Tira! ¡Uy, uy! ¡Pégalo, pégalo! ¡Yahoo! ¡Tazo! ¡Uy, uy! Allá hay una cantera. ¿Qué es eso? Donde sacan piedra. ¿Qué? ¿Vamos a cachar? Llegamos a una cantera, señores. Acá muere. Qué bonita vista, cheite. Y el Alex. ¿Y el Alex habrá metido para acá o no? Allá viene. Puta, viene a la cresta, weón. No, viene lejos, capaz que se confunda. No, si va a la chucha. ¿Cómo corre ese hobbit? No se ve, weón.